Lapen non abang, puthot dam phutin lonang. Yo, kadokave ta chonghong phrong rakol lo. Ake hai, ilitum kachinghon nai. Di, alangli ilitum rat aphan pusitame chinghonpik, lapen ilitum pusitame kadokave ta chinghonpik. Alangli ke Central Committee along spokesperson mate lamjai sarpo, ake hai. Angtong manon chonghong dingdang lo la bithan. Ahokpet abangke, pini nelitum rat aphan ke thangnat kakwai thai avelo, nelitum ke bangsi der jon lo. Oh. Nelitum ke inghong phrong lo sitame, aphrangsi abangke diya si chohang lo, nelitum bang der jon apot. Lapen lam kethan ta ajir ta pading-o-ne lo, ahokpet alam lo. Kethanji atum dolang apotsi, neli tame masap sumet apor che-en pensi nelitum pen kachingkiji aphan bor-i ponpo. To pini ladak Karbi Rongsopi along Bithung Rengthama constituency arlo ilitum Cherok Tok Amei lapen Kangdang Amei kebi pon along mei chari pon mei Hemphu kehai. Lapen anparta me dak ilitum nangchetongdun Tiripi Amei pen itum ameiphu ke avedetlo, dun meiphu itum pini aluhi sarpo aman lo akehai Rajesh Tisso, lapen anparta me pongchunbang akehai Sargiri Rongphar pen kechenglok, Tiripi Amei along kedo-an asongjapo lapen songjapi, lapen anparta dak Vothatlangso along ameiphu akehai Bikram Hanse lapen pongchunbang akehai Dhoneswar Rongphar pen kechenglok LAC along songjapo lapen songjapi, lapen nimarli aro along asongjapi kedo-an, lapen dak kachetong CC committee along ameiphu pongchunbang pen kechenglok songjapo songjapi, PS committee along songjapo songjapi, lapen dak kachetong rong asar rup asar longri asar kethe keding, pi phurun po phurun, riso nimso, akli nangpha, kadokave aphan lamjai jai aphrang, dep longri the kachinghon akardom pajir-iklo, kardom! Si don marli atum neli kechengsi alam kaparo dam kangtung ke lahelo, Karbi Anglong atok ano pen Bithung Rengthama constituency ke karjap thirthip lapen khei aphan nepran tame nevi tame chipiji lapen nedet nekhei ajoine komatne komatne lirlir lorlor se rup pene napador apara sita kroikre pu angthek ke Bithung helo. Bithung Rengthama constituency. Dak neli ilitum nangtum aphan nangkarjappi akehai Bikram Hanse setame alangli hem akesar. Ko-an keso atum theklong hur ke di. Lapu-an akeso, lapu-an akeso keboi setame alangli aphi chiru de arjap thip, alangliphan setame arnisi apor ha Dimasa Club along itum poho pen choarvak longlo. Itum khei aphan, der aphan pu lapu-an thirthip karjap thek apot. Lapen neli abatai tin ta Bithung Rengthama constituency along abangphu bangphi tonglo putang nangtum aphan nangkardom thu kiti neli. Nangkardom thu kiti abang ke lahelo. Nanglitum helo, ning nangkabathe atumlo. Jonghe akesung keboi le do thomkep seta, arve tomon herai le do seta, ingsu arhang le do seta, itum ington nangne, chesongpik nangli pu ke nanglitum helo. Lasi, nonke sang kedangji lang amen setame, nanglitum labangso aning angthin abang ke chevari, nanglitum non ateng koson ma kachesong la mut chedong prap pen labangso kemang chunche tik abang ke itum ington nangne. Chok ma? Lahelo. Lasi dak se rup itum aphan tangka maha lirlir lorlor pen nangpadok dopiklo, sitame dak nelitum along nangkarjappi asongjapo pen kechenglok angdeng tin alonglo. Komatne ke ha rong rong angno pharo hini kethom la envelope along thap krai pok lo ta dengde ke di. Lason si komatne dak constituency a president a secretary pen asongjapo songjapi pen kechenglok ha PS ameiphu achunbang atum aphan ta nangsi hini kethom pen lapu kapadok kapalangji aphan bor-ilo setame jok pakroidunde. Lahelo. Lasi chorolo kadokave aphan do-an aphan ta nanglitum ning nangbathe pon thek apot. Lapen isi alam abang ilitum ning sipi nang abang lahelo. Jongsi aphrang karjap abang thirthe, jongsi leadership meme, jongsi arong thordak, mutangte aphi thordakpo, lapen aphi kedun atum ta chokchedetpo, parlin parloji. Kosonlo, neli angthek paklangpo. Nanglitum dak Bithung Rengthama constituency arlo Inut Teron asangho dolo, neli amen parlo nelo. Alangli dak APHLC asong along kedo tik ahut abangke dak meeting pine kedo ahut dak mei nangpidun daklo putangte labangso Teron asangho ke ingsamjin, lason keklem nangji, lason biri pu kapadok kapalangdun abanglo. Halabangso Teron asangho. Setame arnisi arni dak nanglitum itum a-CEM akehai Tuliram Ronghang, alangliphan pher ha padok palang pen BJP along pondetlo, hala kepon arni amatsi aning angthin laphan. Kosonlo, aphrang arni APHLC asong along kedo tik abangke chingki mesen, alam ingsamjin, ha aphi BJP along kedun pen, CEM Tuliram Ronghang akehai along kedun pen abangke, ha aphi kemanthu abangke, APHLC asong atum a-meeting along atar oidun longlo ke. Atar ke-oidun, kethe ke-adun klem rong. Lahelo atum. Arong thordak te, athe thordak te. Hala, Tuliram Ronghang akehai, alangli keposon ma aning keheno. Hala, alangli aphi kedun atum aphan ta lason aning angthin si thap rong. Kali ma kalang? Lahelo. Lasi don atum, rap atum, ilitum komat aphansi itum songjapo, songjapi pu kachehok ma, komat aphansi itum leader pu kachematha ma, hala abangke itum ingsir ingchaplap, ingkrunglap pensi itum langpeme nangji labangke. Lasi kevangji arni an abangke, lapuson aning angthin keheno, rat aphan kachechok kachetheng atovar kejapon, kether kehat kejapon asongjapo along abangke, Karbi Anglong arat sitame aphi dundelo mate kroikrelo pusi neli ahin pen abangke ningthelo. Lapen non adunthu alam abangke, sangprot kipi avo, emek nangkang thokpo abangke pini arni Karbi Anglong along ke rat det do-an sitame mek hini, eno hini pen ke theklong hurlo, arjulong hurlo. Sukhanjan pu ha inghan adong constituency arlo. Dak Karbi Anglong pen hala keche kebe atum dak beha bepar mate chojor cholan ke klem, keklemji aron ave. Alanglitum aphan license ke ingthan nangji pu aron dokok apotsi alanglitum officer atum aphan ha Sukhanjan along toilo, damlo. Haladak abangke bang keche kebe akular along a-license kave atum aphan ke kangkirji aphan bor-i damlo, lapen license kave atum aphan ta license ke apply thuji aphan pudamlo, bangke thenghu saphurphur. Theklonglo kedia video? Thenghu saphurphur. Ilitum methang alongri arlo si ilitum si ereng keso pu. Chechak un ma ilitum? Ehem atikup arlo, ehem angdeng nangluchok si ephan nangkesap pu chechak un ma ilitum? Don atum, rap atum, hini mini kangjang non. Haladak ke Karbi Anglong arlo lang. Seta pini arni abangke iliphan nangkechok nangkecheng nangketheng halabangso aning angthin konat pensi kevang la? Konat penlo? Athe abangke haladak ke ilitum aphai ke ing-arpi kangjanglo. Lahelo, Bokajan mate inghan adong along nangtum damnon. Nangtum dam pen hithi angbong ajap lunan apo ta pingchen pen arvi ar-e, nihang niret nimo chelang thainoi. Haladak ke emethang arat komane pini pikok ilep, komane chorobor, si ilep ke theklonglelo dak ke. Lahelo pini Karbi Anglong, Karbi Anglong nangkeman ke pini lahelo. APHLC asong atum ningkan 2016 aningkan pen bang keche kebe amen ingthan nangji, ingthan nangji, ingthan nangji pu kaningje athe ke lahelo. Pini Karbi Anglong arat, pini Karbi Anglong arat amek chingpu nangpo labang. Ha, arni ke-ong pen kipu, bang aphan amen ingthan nangji, ingthan nangji, ingthan nangji pu. Dak Bithung constituency arlo sitame lalok si kethanlo. Setame ajahak kejapon kechokche atum ajoine, lapen ajahak aning keheno ajoine abangke, labang keche kebe amen ingthan nangji pu atum aphansi nangchokdunlo, nangthengdunlo, nangtherdunlo, amei nangpidunlo. Neli pini arjui, APHLC amei kipi atum pini arni hadak Sukhanjan along duntha. Hadak duntha. La emethang akhei aphan, lam keme, lun keme kethan aphan, pher chok hap chok abangke chokche. Haladak itum akote itum hadak kesung keboi kuritha. Jongsi lapu-an kangtang kangsak lapu-an jongsi chepaklangji, lapu-an jongsi katengkai chepaklangji putangte khei kesung along arjap tha neli puji pu abangke. Komatne arta kave osomar aphan, arte phat phat, ingdoi lak lak kejok athek kedi. Jok athek. Seta halaso kethek aphan ke jok nangthekpiklo puro tang dui ma laho. Hala ke puhunar bang avelo lake. Komatne aso aphan thenglang ingdoi lak lak bang kali avelo. Jok ta lake inghon bang avelo. Lasi lathe isi angbong, me isi angbong, e-ong ebi isi angbong, kachether kachehap thek chot abang ke lake ali avelo. Neli puji pu abang ke. Lapen non dak APHLC asong atum keklem BJP asong heno, Congress asong heno, lapen kaprek kaprek asong heno, pu abang ke methang the isi bi isi angbong, chelang isi let nangpo aphan kali ti labang ke. Karbi arat lapen Inglong asor atum chini pame ning solam. Labangso asong akemang ke Karbi Anglong ke tribal area lo pu apot, Karbi Anglong ke Inglong aso ahavar lo pu apot, Inglong aso aphan si panlongvetlo, dak Karbi Anglong along kopima kedo theng ehong pen kechenglok, longme phak ke banglo jangsi kedo pen kechenglok, koila pen kechenglok, hureng abasa pen kechenglok, vote kejok ajakong pen kechenglok, election kethur ajakong pen kechenglok, kopima dak kedo-an, luchi lucha an ta lake Karbi pen Inglong aso apharman lo. Laphan si kachesong, laphan si kachesong, akaprek aphan kali, the isi me isi angbong chephong-i nangpo aphan kali. Lasi, pini arni, Karbi Anglong lapu-an kesung lo, non dak, bang keche kebe atum aphan, ekechok, eketheng, lapen kedamtang alam neli phu ingtung dak, Phelangpi mate Kheroni Chariali pu dak tovar, tovar kokphli along. Tovar kokphli along kedamtang arni KSA asongja atum Karbi Anglong kangkir arni alangtum kangkir damji aphan bor-i do amat haladak abang ke Apache amotor bike pensi kedam amat haladak kedo akisi kebe atum motor gari thengpi lamlam det. Chetheklong hurlo. Pi apotlo, athema dak Phelangpi mate Kopili constituency ke bang kachir abang ke second Bihar pu. Kali ma kalang? Halabangso athe